Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Jase ase, etia round up news janai dibo. Nagaland te etu saal manu COVID-19 nimte jan ja khan bishi bhag 46 saal pra loi kena 60 saal tak thakia khan ase koi kena sorkar laga data pra dikhai dishe. Etu age group pra state te jan ja sob khan laga majo te 33% ase. Kintu state te sobse bishi positive hua cases khan tu 21 saal pra loi kena 30 saal tak thakia laga age group khan ase. Tai khan positive cases duria laga 26% ase. Etia jai thaka hafta te sample positivity rate 4% te ase, hoilebi Mokokchung te etia bi 9% te ase, aru Kohima te 10% sample positivity rate ase. Sorkar laga data pra dikhaishe, etu hafta te 446 cases durishe, aru 15 manu laga jan jaishe, etu khan sob Kohima, Dimapur aru Mokokchung pra hi hoishe. Hospital te 76 manu admit kurishe etu hafta. Etia tak 2.98 lakh samples test kuri dishe, aru tate 29,482 tu positive ahishe. State te etia 8.27 lakh vaccine doses di dia ase, aru sobse bishi Dimapur, Kohima, Longleng, Mokokchung aru Mon te di kena ase. Nagaland te aji 72 nutun COVID-19 cases durishe aru etu bimar pra 108 jon bhal hoishe aru kun bi COVID-19 bimar pra muria report kura nai. COVID-19 cases duria te Dimapur pra 25, Kohima pra 34, Mokokchung pra choita, Peren pra duita, Phek pra tinta, Tuensang te ekta aru Wokha pra ekta report kurishe. Etu bimar pra bhal hua khan te Dimapur pra 33, Kohima pra 36, Longleng pra satta, Mokokchung pra 15, Peren pra tinta, Tuensang te noita aru Wokha pra panch jon bhal hoishe. COVID-19 cases tu state te komti hua dikhi pai ase aru etu bimar pra manu bhal hua bishi uthishe. Sorkar laga data te Indian Express pra pai kena ase ki ja 4 saal te India laga Rural Development Departments khan laga Social Audit Units pra MGNREGA laga under te schemes alag alag pra rupees 935 crore laga financial misappropriation ase. Etia tak utu laga amount majo te khali 1.34% nahoile bi rupees 12.5 crore wapas pai kena ase. SAU audits khan states aru union territories laga 2.65 lakh gram panchayats te ja 4 saal pra audit kuri kena ahi ase. Aru public khan ke 2017 pra 18 pra shuru kuri kena upload kuri thaki ase. Center pra Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act 2017-18 karne rupees 55,659.93 crore release kurishe aru 2020 pra 21 te etu amount uthi kena rupees 1,10,355.27 crore punjishe. Etu scheme laga total expenditure tu 2007 pra 18 te rupees 63,649.48 crore pra 2020 pra 21 te 1,11,405 crore uthaishe. Etu audit te paishe ki ghus lua nathakia, manu ke pay kuria aru bishi dam pra saman khan kinia laga financial misappropriation dikhi paishe. Tamil Nadu te sobse bishi puisa misa mishi pra chula jani paishe, aru enika funds khan misuse kura karne Jharkhand te sobse bishi FIR file kuri kena thakia paishe. Ja 4 saal te Rajasthan, Kerala, Arunachal Pradesh, Goa, Ladakh, Andaman and Nicobar, Lakshadweep, Puducherry aru Daman and Nagar Haveli, Daman and Diu te misappropriation report ekta bi hua nai. Experts khan koi ase etu misappropriation hua laga amount osol tu utu ke bi three pra four times bishi hobo. India laga drug regulator pra COVID-19 DNA vaccine Zydus Cadila laga tinta dose ke approve kurishe, kintu adults aro 12 saal pra opor bacha khan karne emergency use kuribole paribo. Etu tu desh laga sixth authorized vaccine ase COVID-19 virus khilaf larai kuribo nimte. ZyCoV-D tu annually 100 million pra 120 million doses banabo aro vaccine tu stockpile kuribole shuru hoishe koi kena company pra koishe. generic drug maker pra Cadila Healthcare Limited ke ZyCoV-D laga applied authorization te list kurishe 1st July te, aro utu te nationwide 28,000 volunteer khan logo trial kurishe. ZyCoV-D vaccine dunia te first plasmid DNA vaccine ase coronavirus laga khilaf ula. ZyCoV-D vaccine tu Department of Biotechnology logo partnership kuri kena develop kurishe. Kuntu tu Bharat Biotech laga Covaxin piche te India pra emergency authorization dishe. Hello. Hello. Hello friends. Hey guys, welcome to Smart Code. Assam state te lockdown tu itya bi chuli ase, utu hua homoi bishi bus chola drivers khan digdar pai ase, kintu tai khan Assam par kuri kena dusra jaga te jai. Drivers khan utu lockdown homoi bishi jon Nagaland te phasi kena 4-5 moina ini buhi ase, aru inika hua te gari khan bi cholabole napari kena rakhi jaga te hi bia hoi jai ase. Tai khan inika phasi kena buhia te, tai khan laga pet palibole nimte Nagaland laga kunba districts te pra bus gari khan te driver kuri kena birai ase, kintu ekta gari te panch choi jon driver pra pula puli kuri kena gari tu cholai aru tate pra puisa aha tu tai khan laga majo te bhag kuri loi, hoile bi puisa tu pet palibole bishi komti ase koishe. Checking bishi thake rasta te. Police khan jaga jaga te check kore. Ketiaba 1 baji pohunche ama khan. Ama khan tu bishi bhag tu SP, DSP, etu khan laga office la saman khan bishi thake. Vaccine namara manu nauthabi. Ima, etu allow kora pichete bi aru Naga etu Tuensang check post te tate pura biodata dibo lagibo. Ami khan Lamen tu Dimapur pra Arunachal jai, Assam hoi kena Arunachal jai ase. Olop solop chuli thaka time te first lockdown te khula piche te olop kamai asile, etu bi buhi buhi na khai na toh khotom. Etia Nagaland to Nagaland gari to chuli ase. To tate buhi na takhan lote dusra driver khan lote milai na buhi na khalai ase. Assam state te kuntu lockdown ita bi chuli ase, etu homoi bus chola driver khan inga takhan bishi diktar pa dikhi pai ase. Takhan etu Assam prai jai Guwahati, Arunachal khan te to inga hua to bus etu khan bera holi bon kuri dia te takhan inga phasi na yate ita 4-5 moina nishina inga boha ase. Etu takhan bi takhan eku income nai aro takhan etu pet paliwole lagi to inya hua te takhan upai na thakina Nagaland la kunba district bera gari khan lo te bus khan te takhan ekta bus te pas jun chhe jun inga takhan driver kuri na badli kuri na inya kam kuri na takhan jola ase koishe. Hoile bi etu to takhan karne enough nohoi, to takhan etu diktar pa janai dishe. Aro etu te Nagaland la bi kunba district te Mokokchung Tuensang khan nishina, Mon khan nishina te bi sob gari to Assam prai jai, to ina hua to Assam bon thakia karne takhan Kohima la rasta loa ase. Kintu etu rasta to bishi bia inga driver khan pa koishe, bishi bia diktar pai takhan, aro rasta bi bishi lamba khorai na jawole lagi. Aro etu te takhan majo majo te rasta te checking khan bi bishi thaki, to ina hua takhan bishi takhan difficulties face kura la koishe. Aro etu ja Tuensang khan ja etu bus khan te to 50% capacity rakhi dina ase. To ina hua te takhan etu khali vaccine mara passenger khan hi bukhi bole koina ase. Aro driver khan bi takhan nijor bi vaccine maribo lagi inga koishe. Takhan vaccine na marile to gari bi cholabo nadibo koina ina thakishe. Sungmo with camera person Johnson, Hornbill TV, Dimapur. Nagaland Legislative Assembly laga Speaker Sharingain Longkumer pra koishe, district administration ke digitally empower nakuria tak constituency digital empowerment to eku sense na banai. ADC Planning Conference Hall ke ekta modernized digital conference hall banai kena inaugurate kuria homoi NLA Speaker pra special guest thakishe. Aru tate DPDB Chairman aru Minister Tongpang Ozukum, DC Mokokchung aru alag top officials khan bi thakishe. It is a great pleasure to have each one of you here today. I dedicate the modernization of the conference, ADC conference, to the people of Mokokchung and to be under the care of the Deputy Commissioner and the District Tribal Office. Longkumer pra yad kurishe ki etu modernized digital conference room banabole DC Rajesh Soundararajan laga time te bhabna kurishe, aro pandemic homoi te video conference pra meetings aro faisla khan lobole lagi ja karne upgrade kuribole lagi jaishe. Etia etu hall to 80% he pura hoishe aro speaker pra DPDB Mokokchung chairman ke DC laga dashboard rakhi kena district laga sob part te information jabole aro transparency aro accountability rakhibole koishe. Longkumer pra Minister Planning, Neiba Kronu, Finance Commissioner aro Mokokchung laga officers khan ke credit dishe. Program te Minister Ozukum pra Sharingain Longkumer laga etu initiative te khushi janaishe. Mokokchung DC Limawapang Jamir pra koishe etu upgrade kura tu urgent thakishe aro DPDB pra etu karne September 2019 te approve kuri dishe. 12 districts khan laga majo te etu ADC Planning Conference Hall tu sobse bhal pra equipped thakia modernized digitalized conference room ase koishe. Etu hall pra etia tu online training aro seminar khan lobole paribo district laga bahar najai kena. Etu NIC network logote bi link ase aro district te digitalization kuribole sobse pehla step ase. Tripura laga Congress leader Pijush Kanti Biswas party state unit laga chief kura pra resign kuri loishe, aru tai laga tweet hisab te tai politics pra retire kuri loishe. Etu Congress nimte digdari ekta hoishe, kile mane sources khan pra koishe Biswas laga close aide aru former Congress leader Sushmita Dev bi Congress chari dia piche te Trinamool join kuri loishe. Etu laga upor te state te nutun sorkar karne 2 sal piche vote kuribole ase. Biswas pra tai laga tweet te Congress leaders aru supporters khan ke thanks janaishe, tai acting president kura homoi te cooperate kura karne. Tai Sonia Gandhi ke bi mention kurishe. Sushmita Dev etu hafta Trinamool join kurishe Lok Sabha MP Abhishek Banerjee laga age pra. Sources khan koi ase Biswas bi Trinamool jabole pare. TMC khan North East te tai khan laga jaga banabole koshish kuri ase. Alag nohoile bi 2023 te elections khan ahia pra. Ja hapta te Trinamool workers aru supporters khan Agartala laga rasta te olai kena CPM aru alag opposition party khan ke Mamata Banerjee logote mili kena kam kuribole mati thakishe. Assam pra 14 jon ke police khan pra dui luishe, tai khan pra social media post te Taliban pra Afghanistan lui lua support kuria post kuria allege kuri kena. Senior police officer ekjon pra koishe, utu manu khan ke ja kali rati te duri luishe aru Unlawful Activities Prevention Act, IT Act aru CrPC laga niche te pra alag alag sections te tai khan ke booked kurishe. Officer koishe tai khan bishi alert thaki ase aru social media te inflammatory post khan sai ase. Kamrup Metropolitan, Barpeta, Dhubri aru Karimganj districts khan pra duijon duijon ke duishe koishe aru Darrang, Cachar, Hailakandi, South Salmara, Goalpara aru Hojai districts khan pra ekjon ekjon ke durishe. Deputy Inspector General Violet Barua pra koishe Assam Police pra social media post te pro Taliban comments kuri kena national security ke risk rakhia khan ke legal action loi ase. Police khan pra kun enika post kuri ase etu khan laga khilaf criminal cases register kuri ase koi kena tweet kurishe. Aru tai likhishe kun hoile bi enika kuria junaishe koile tai khan ke junai dibole koishe. Assam laga sorkar pra Guwahati laga 1204 polling booths te voters list cholai kena manu khan laga COVID vaccination status verify kuribole ase aru tate pra kun lua nai etu khan ke identify kuribo koishe state laga health minister Keshab Mahanta pra. Sorkar pra state laga sobse dangor city aru de facto capital te 100% vaccination kuribole target kuri ase. Mahanta pra koishe polling booth khan te nijor laga voters list thakia aru utu list khan nimte block level officers khan ke assign kuri kena thakia koishe. BLOs khan ke utu nimte 3 din laga camp rakhi kena training dishe Kamrup pra. BLO khan tai khan laga list te thakia sob laga ghor te jabo, aru tai khan logote ASHA health workers aru Nagarik committee member nohoile bi gaonbura khan thakibo. Etu exercise August 21st pra shuru kuri kena 3 din jabole ase. Etu piche te tai khan ekta detailed report banabole ase, aru booth sob te vaccination centers khan double kuri kena nalua khan ke August 25th pra 31st tak dibo. Minister pra koise, etia Kamrup district te 456 polling stations ase, aru janaise ki tai khan miss call facility ekta bi banai kena ase, vaccination karne schedule kuribo mon thakia khan karne. Guwahati te etia tak 94.96% vaccine laga first dose loi kena ase, aru 32.4% duita bi loise. Taliban laga co-founder Mullah Abdul Ghani Baradar Saturday te Kabul punji kena ekta nutun sorkar uthabole karne kotha kobole ase koi kena ekta senior official pra koa jani paise. Capital Kabul te senior Taliban leaders khan bishi thakia koise, aru tate Khalil Haqqani kun America laga sobse dangor wanted terrorist ekta ase, aru tai laga matha te $5 million bounty ase, tai bi dikhi pa koise. Pro Taliban laga social media feeds khan te dikhai thakishe, Haqqani aru Gulbuddin Hekmatyar kun age te bishi bia rivals thakishe, taijun log pai thakina. Taliban pra koishe, Baradar pra jihadi leaders aru politicians khan ke log pai kena ekta inclusive sorkar uthabo. Baradar tu last Tuesday te Afghanistan punjishe Qatar pra, aru tai punjia logote group pra tai khan laga rule utu bar alag hobole janaishe. Utu homoi India manu khan kunba ke Saturday te Kabul airport laga osor pra rukhai kena jaga najania kunba te luja koishe. Tai khan ke sawal kuri kena travel documents khan verify kuribole. Utu laga khobor pra India te manu bishi ke confuse kuri dishe. Afghan media laga hisab te tai khan 150 manu nishina thakishe. Hoile bi tai khan digdar dia laga eku khobor nai. Kintu tai khan ke chari dia bi koishe. Age te utu Indians khan ke duri lua koi thakishe. Hoile bi piche te report khan koishe tai khan sob ke release kuri dishe. Aru Indians khan wapas Kabul airport te jai ase. India pra tai laga citizens khan Afghanistan pra loi kena ani thaka homoi te Saturday morning te bi ekta Air Force C-130G transport aircraft Kabul pra urishe. 85 manu ke bukhi kena jani paishe, etu aircraft Tajikistan te refueling karne land kurishe. ANI pra sources khan ke cite kuri kena koishe, sorkar officials khan pra ground te Indian citizens khan ke Kabul pra uthabole madad di ase. Afghanistan laga capital Kabul te ke Taliban pra duri lua piche te ja hafta pra Indian Air Force C-17 Globemaster laga duita sorties operate kuri ase. US forces logote clearance pa piche te aru utu pra 180 officials, ITBP staffs aru journalist kunba ke ani dishe. Indian Air Force laga C-17 aircraft pra 140 passengers laga opor ani dishe aru utu flight Gujarat laga Jamnagar te land kurishe. Utu laga age te Air India A1243 flight pra 129 passengers ke Hamid Karzai International Airport, Kabul pra evacuate kurishe. IAF pra aro 50 Indian consulate staffers aro security personnel ke Mazar-i-Sharif pra uthaishe, Taliban pra utu city ke naduria age din te. Friday te Union Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia pra Air India aro IAF laga koshish ke appreciate kurishe, Indian citizens khan ke Afghanistan laga capital city Kabul pra wapas ani dia karne. External Affairs Minister S Jaishankar pra bi koishe, India toh tai laga internal partners khan logote kam kuri kena India manu Afghanistan te phasi kena thakia khan ke wapas ani ase. Aji laga Roundup News karne imane, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.